21 tarik December no chwng manio, no. 22 tarik December se chini bisi kwtalni prothom sal hai. 21 tarik December, bo khe chini 31st December hai. Bochorni ses din, a ses dino bwchalaiwi hor 12ta ni pore, 12ta 1 minute phuru chwng bisi kwtalno lamjak sokmani panda se. So it is not 21st December. The new year is 22nd December of every year. Abo se chini tring bisi kwtalni prothom sal. Norok oro jara tongnairok, norokno nugwi ang belai belai kha srango mo horni jora phano kok sanani bagwi. Ang kwbang kok saglak, phiyaba itihasni kokno muitu naraknani thaisa thaini kok norokno kwchar klangnai. Chwng Tiprasarok tini kwmajak, phiyaba chini itihas onek kolok. Chini laibuma, Rajmala, jara porinairok norok sio, 184 jon rajatto khlai thangkha. 118 nombor chini raja, Raja Hamtorpha, bono Jujarupha bo hwno. Bo jokhon wanjwi hani ইতিহাসে যা লিখেছে, বাংলার অনেক অংশ wansarokni kwbangma hano juddo khlai joy khai segwi a sekmani a juddo joylab khaimano muitu naraknani bagwi the first king in our history Jujarupha bo bisi goninani, tal goninani calendar snamkha, aboni mungno Tring calendar. Amo tabuk ya, tinini theke prai 1432 sal age o samung chengjak khai. Jara chwngno tini mwnwinai, chini dophano, chini kokno, chini tongmung chamungno jara sikriti riya borokrok, chwng borokno muitu khlai rwnani muchungo. Chini bubagrarok Mahabharatni Arjun, Yudhishthir, Sri Krishna hai borokrok bai kwrwng laijak. Tinini kwbangma cherairok, itihas jara poriya, itihas jara siyarok. Ang bo onek somoi science pori tongphuru itihasno twi ang kwbang chorcha khaiya. Rajniti khlaina phaiwi laibuma ma rutugo, itihasni kokno ma porigo. Chini Tripurani Raja Triluchan Mahabharatni Yudhishthir rajani Rajsui joggo o bo thangya hwnkhe Yudhishthirni joggo se paiya, abo Mahabharato swijak. Ebong Raja Triluchonni tinta mokol bini, bini chini hai mokol kolnwi tei kolsa mokol bini kwnwi kwcharo tongo. Ebong abo sabo Mohadebni, abo tei kaisa rup bini. Ebong Raja Triluchon jokhon thangwi Yudhishthirni Rajsui joggo thangwi uposthit wngkha, aro achugwi joggo khlai tongnai muni rishirok saka, joggo sompurno wngkha tabuk. Tangwi soyong Bhogoban phaiwi oro uposthit wngkha, chwng aboni bongsodhor hai. Tini je chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya a Triluchon songni phaite, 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 phaite tini Pradyut Kishore jora phai sokpaikha hai. Ebong onek borok sao, chwngno chikon khlainani bagwi chini kenarok chwngno sao, abo Raja Triluchonni itihas, abo kubui kok ya. Ang tini khorang kotor khai Tringni mo pandao sanan muchungo, Triluchonni itihas jodi sotto ya hwnkhe, Mahabharat bo sotto ya haite, Mahabharat bo sotto haite. Raja Triluchonno khibiwi Mahabharat wngwi manya haite. Chwng a Triluchonni bongsodhor. Tini oro Murasing mano, Reang wngmano, Debbarma wngmano, chwng Tipra dophani borok, chwng juda juda hodani borok wngmano, kintu chini sinimung chwng Tiprasa hai. Pogwi ta thangdi, mo hao chwngno kebengnani bagwi, chwngno swkmanani bagwi onek dol, onek bodol phaio. Kwchak, kuphur, kwkhrang, kormo, emon kuno bodol chwng nukya baki kwrwi. 75 bochor romwi chwng nugo. Chini bagwi sudu kok kaham sao, chini culture no sokomoro, chini ha sego, chini manthai no kasu waite. Bini bagwi takhukrok, chwng hai jara social activist rok chwng chirik ma sao, tabuk kwchak kuphur kormo kosom hwn tongnani din liya haite. Thangnani bagwi, yok sama mannani bagwi chwng thansa sa mangnai haite. Thansa khlai chwng samung ma tangnai. Wansugwi de man tinini cherairok. Chini kokno sanan bagwi, chini kokno sinan bagwi, Roman script ni bagwi, chini tring no palainan bagwi, tring bisi kwtal no calendar o sirinan bagwi, diary o sirinan bagwi porjonto chwng demand ma khaio, dabi ma khaio chini hao. Othocho Tripura rajyo o, Tripura kingdom o chini raja rokni je bisi goni mani mo tring calendar, mo bisi kwtal sudu Tiprasa rokni simiya. তৎকালীন ত্রিপুরা রাজ্যে যারা বাঙালি অংশের মানুষ ছিলেন, মুসলিম মণিপুরী যারা ছিলেন, a Tipra kingdom bisingo joto borok bagwi mo bisi kwtal aphuru palaijago haise. Je Bharatborsho gonotontro bai chwng jukto wngwi thangkha, ani tring kwmai thangkha, ani kokborok kwmai thangkha, ani rignai risa kwmai thangkha, ancholik dol swnamwi jodi rignai risani bagwi chwng movement khaiya hwnkhe, tini oro Tiprajwkrok rignai risa kanwi phaigla kamung, joto sari kanjak chwng nukhamung haise. Ang nije Animesh Debbarma, Khowai Town Committee ni rignai borok secretary wngwi class 8, class 9, 10 o pori phuru bwrwi rokno rignai kanrinani bagwi chwng school school o thangwi samung ma tangkha, ma pirkha haise. Chwng pogwi thanani kokya takhuk tei bukhuk chwng. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai, chwngno kebengnani bagwi onek borok agi sao tring ta palai di. Sodagar Koloi tini oro boktwita ri thang phuru ang kaham khe khwnai tong hai. Chini custom, chini culture, jora kaisa chwng kwmajagwi paikha haise. Phiyaba tabuk teisa sichai paikha. Tring jara palainai rokno bolong borok hwnkha ura ugroponthi. Othocho tini jara tring palai phuru chwngno ugroponthi hwnnai rok, takhe borok bo tring bisi kwtalni happy tring hwnwi wish khainani chengkha haise. Ebong chwng sio tini jara ST certificate swkmanani bagwi Khristan khainai bai Khristan khaiya rokno Tiprasarno walai rinani bagwi sangbadik sommelon khai sanai borok rok. Emon ekdin phainai, borok bo kok sanan jaga tonglak, borok bo kwmai ma thangnai jodi chwng thansa tongman khe haise. Tini ang oro phaimani age nukha, chwng thansa tongmani bagwi, chwng khorang yachakmani bagwi, a Jonojati Surokkha Committee rok 25 tarik December o SC certificate batil khainani bagwi michil khainani permission sanmani Tripura sorkar cancel khai rikha chini thansano nugwi, omono chini thansani joy. Chwng thansa ma tongnai. Ano onek borok sahoro nin chithini bagwi se wngkhana. Ang saka ani chithi, ani dopha jodi ani uklogo kwrwi khai, Animesh Debbarma 1 lokho chithi sipano, a chithini kuno dam tongla khamung. Kintu ani chithini uklogo tini Tripura sorkar 14 lokho Tiprasano bwsajak nugwi sabo panchal ma khayo borok haise. A thansano se chwng ma torjaknai takhuk tei bukhuk song. Tini nai salo ang sio rajnoitik boktobyo rwui borokni bwthwino tungphla rwnani kok ya haise. Kintu hai phano tini salo chwng chini laibuman kok ma sao, chini kwmai thangman kokno ma sao, chini thinangni kokno ma sao. ani hawan jokhon odhikar kwmai tongo, aphuruno bwchai chwng Greater Tipraland ma sano hai. Ar thangwi tongnani ekmatro lama omono. Khwnatokjak yangmano onek borokrok, onek dophani borokrok. Kintu beche thakar ekmatro lorai, ekmatro sei rasta Greater Tipraland. Amo kuno nini ani ya, Maharaj ni thangnani dabi ya, Tipra Motha thangnani dabi ya, Tiprasa thangwi tongna hwnkhe Greater Tipraland manna nangnai, mo se ses kok wngna nangnai, omo se chini choba mangnai. Kwbang kok ang salia, Ananta Babu ang thaching sao, ang twi wandalo pai, Ananta Murasing thang ang khe tangwi, swngkha. Amswk hordi boro mai chai mansino, ang saka uncle angla mai chalia, thangnai, twi kutung kapsaswk tongkhe ba kaham khe nwngwi, awan bangwi thaisaswk tongkhe sokjak chaya khe chol thang paisinai. So Ananta Babu hai borokno tini chwng yapha tamwi chwng bini lai thangmani salo bini choba, bini contribution no respect rwna dorkar. Please yapha tamwi tini Ananta Babu no nok joto respect show khai dai. Amitabh Bachchan ni cinema o Shashi Kapoor songbo aswk acting kaham kaham khaio. Kintu bumung thango Amitabh Bachchan ni, Shashi Kapoor bumung thangya hai se. Ananta Babu bo haino, bobo TNB ni Shashi Kapoor hai se. Jodi bo kwrwi khai, tinta seat tubu thani, chini Bijoy Rangkhol Amitabh Bachchan wng phano, a cinema o Shashi Kapoor ni role khaikha, chini Ananta Babu hai se. Aboni bagwi bono ang belai hamjago. Bini lai thangmani choba tei bini contribution no belai belai borom ma yapharo. Takhuk tei bukhuk chong, tring bisi kwtal no yachaknani bagwi advance je tini norok mo salno palaikha, chini pore no rwchapnai, musuknai rok, guitar rok thonlai phaikena, norok bong rwchapmung mwsamung naidi, nong kwbang somoi nahaliya. Phainai sal chini bagwi kaham wngthung. 1433 bisi kwtal chini Tiprasarokni bagwi kwtal sal kasai phaithung. Chini Greater Tipraland ni bwkhago chwng himwi manthung. O prarthona, o ichha nongthani joton than narwgwi ang ani kok oron mwthaksino. Belai belai jotono hambai.